Umthetho osihlomelo ocetywayo ongokuthatyathwa kwamanqaku kubaqhubi abophula umthetho iAARTO ubujolise ekunciphiseni iingozi nezikhokelela ekusulekeni kwabantu ezindleleni ngokohlwaya abaqhubi kutsalwa amanqaku i-demerit system ngelasemzini. Abaqhubi bebeza kuphulukana namanqaku rhoqo beqhuba ngendlela egwenxa yaye iilayisensi zabo beza kunqunyanyiswa. I-OUTA yayokila enkundleni ngo-Okthobha wonyaka ophelileyo ngelithi le mithetho ayihambisani nomgaqo siseko. We felt that we needed to challenge the constitutionality of this national usurping the powers of local government and then also deal with later on the workability issues. Ukanti Isebe lezothutho lisasiphonanonga esi sigwebo. As a department, going forward, we are going to study the judgment and we will indeed consult our counsel, and it is only then that we will map the way forward. Le mithetho yezeendlela imiliselwe ngoJulayi wonyaka ophelileyo kulo lonke eli yaye isigaba sesithathu bekulindeleke ukuba siqale kule nyanga.